Nagpalangan. Binmaley, Pangasinan. Kapukukan lamet. Kapa, giwgiw. Paplisan mo, ah. Ay, ta napatak kad leksab. Tatapo, sankanengneng koy dalin to. Tatapo, munti manlangoy. Ay, apram la. Agmo lang na makaral tay kape. Against the light, the sun. Oh, matingaran. Ito, watan ay. Lukas tan. Ha? Pero medyo sunsublay. Ito, tama. Boss, kurente. Sige, salamat. May ngaran dyan, Mari Mijos? Masampot. Sasakit. Ayun. Kailangan mo, ito mo dyan. Lucas. Lucas man daw, Lucas. Alon kapot. Ay, salpak ako. Sige, salamat. Naning kapot. Parang, uy, maapuren, nasublay ma. boss, eh, mandi-deliver ka la, diman later. Baon ninam, bisi ka! Kalukan talaga, imang. Takot ak nin lasing. Dami na kapit, oy. Hirap lang. Pandesal. Pa. At keso pa, pandesal. Pandesal. Paluto ka? Tungaran.